Haˍleˍluˇyaˍ, Haˍleˍluˇyaˍ, Haˍleˍluˇyaˍ. Awˬ lawn peuˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi a pa shiˉ shiˍ nyi k'awˇ ha pa 2023 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a caˇ g'a dawˬ ve, k'ai laˬ gaˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ lawˇ peu chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh laiˉ awˬ hk'oˆ lo taˆ la ve law k'o le, teˇ geh Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ tawˆ a veuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ peuˬ ve le, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve ngaˬ hui k'oˆ tawˆ leh yuˬ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ le. Teˇ geh chiˇ mvuh a le. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ, Aˍmenˍ. Daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ sheh htaˇ leh chiˇ mvuh a veuˬ le. Awˬ bon jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ leuˉ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi oˇ aˬ miˍ toꞈ, aˬ miˍ toꞈ ma le, oˇ ve pawꞈ hpeuˇ leh aˬ miˍ toꞈ ve aꞈ, yawˇ awˬ pon awˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, aˬ miˍ toꞈ leh teˇ cheˇ hpu teˇ baꞈ maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, k'ai maˇ gaˬ ve hteuˉ tiꞈ hteuˉ caꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ pa htaꞈ yawˇ saˍ laꞈ ma dawˇ nawˇ leh hpfuhˇ shehˆ laˇ leh, yawˇ htaꞈ mvuhˇ hpaˍ yaꞈ shiˉ yoˬ lo yuˬ keu piˇ ve le, naˆ chiˇ gu piˇ ve teˇ ceuˬ le le te k'ai g'a ve chaw, yawˇ hk'aˇ nawˬ yawˇ k'o teˇ chiˉ te maˇ g'a ve yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chaw yawˇ htaꞈ haꞈ leh, yawˇ htaꞈ shiˍ leh, yawˇ ve a shaꞈ k'a 20 hk'awꞈ hpaˇ tiˉ shawˍ ve le, a shaꞈ k'a yaˇ neh sheˍ ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ga piˇ leh yaꞈ nyi k'awꞈ chehˇ sha la ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Oˇ hk'e te leh aˉ nyi htaˇ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yaˇ miˇ ehˉ le. Yaˇ miˇ ehˉ chi yawˇ viˉ ma haꞈ shaˉ chehˇ leh, tawˍ kawˇ yaˇ teˇ moˍ luˉ laˬ ve ceˇ, teˇ moˍ luˉ laˬ leh, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ aˉ chehˇ bawˬ leh k'oˆ laˇ ve ceˇ. Chehˇ bawˬ ve yoˬ ma k'oˆ piˇ ceˇ, chehˇ bawˬ kaꞈ te aˉ g'a-oˬ hk'e k'oˆ piˇ ceˇ, chaw naˬ shaw ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a leh, yaˇ miˇ ehˉ a le, โทรศัพท์มือถือ awˬ shiˉ shehˇ veuˬ piˇ a lawˬ le. Laiˉ awˬ hk'oˆ lo k'oˆ g'a mawˬ leh ca nyi la ve mehˍ k'oˆ leh, ca nyi la ve ceˇ le. Yaꞈ nyi laiˉ awˬ hk'oˆ lo cawˬ nyaˬ taˆ piˇ a leh le, awˬ viˉ awˬ nyi oˇ kaꞈ awˬ paiˇ neˇ paˍ k'o, oˇ kaꞈ k'ai leh chi hk'e te leh โทรศัพท์ kaꞈ ca veuˬ piˇ lawˬ le. Oˇ hk'e te yaˇ miˇ ehˉ chi ha lehˬ jaˇ ve naˉ, yawˇ teˇ co-e awˬ hk'e leh, awˬ maˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ buˆ buˆ-e ve awˬ, โทรศัพท์ g'a yehˇ tuˬ ve k'oˆ ve awˬ yawˇ awˬ pon hpehꞈ maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chi awˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh le, yawˇ haꞈ ve kaꞈ mehˆ hpfuhˇ maˇ leuˆ k'oˆ a ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na le yaˇ miˇ ehˉ chi loˍ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ga piˇ chehˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a ciˉ kaꞈ nyi ma luˬ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw, dawˇ maˇ tawˆ ve hteuˉ tiꞈ hteuˉ caꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a k'o, yawˇ ga laˇ g'a ve le. Yawˇ te a laˇ k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ mehˍ le. A sho-eˬ teˇ paˉ htaˇ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ve awˬ ceˬ g'a te ve, awˬ ha hk'awꞈ g'a te ve awˬ kaˍ awˬ lo hpu teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ-e Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ-e veuˬ te htaˇ G'uiˬsha chaw, Eˇjiˇtuꞈ ve chaw nyi ma shiˍ htaꞈ piˇ gaˇ ve nyi ma shiˍ G'uiˬsha keu a piˇ ve ceˇ. Hk'e te G'uiˬsha ve chaw chaw ca lawˬ-e k'o hk'e leh, hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ aꞈ pehꞈ piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ paw sha jaˇ ve awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh g'a tawˆ-e ve yoˬ le. Chi hk'e le te leh pa laˇ g'a ve G'uiˬsha k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nyi ma oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi pehˆ pehˆ maˇ heˆ. Hk'e taw taw ga laˇ g'a ve hk'e ceh ceh haꞈ laˇ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ le. Teˇ g'aˇ le le chi teˇ pawˆ hpehꞈ la ve yaˇ miˇ ehˉ chi ve htaꞈ shaˉ hkiˆ chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, haꞈ g'awˇ ve paw sha ve maˇ leuˆ, hk'a shuˍ ehˍ haꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'e leh, Behˍhehˇma awˬ lawn le, Behˍhehˇma. Behˍhehˇma ve awˬ lawn kaꞈ G'uiˬsha chi Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a laˇ-oˬ ve law mehˍ le. Hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ, chi ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ leh chehˇ a shaˍ. Haˍleˍluˇyaˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ la leh nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ geh lo nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hpu hk'a biˇ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˬ. G'a kaˇ g'a na ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'oˆ lo htawˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh nyi ma peˍ pa la leh, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ yeˬ puiˉ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh dawˇ law leh haꞈ yuˬ puiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh le, behˬ heh ma awˬ lawn henˇ yuˬ a le, behˬ heh ma meuˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh le, behˬ heh ma meuˆ ve pawehˇ k'oˆ leh, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ te chehˇ ve law mehˍ yuˇ a yeˇ yuˬ a leh. Hk'e te leh yuˇ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha behˬ heh ma meuˆ leh ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve a k'o yuˇ maˇ shiˍ, maˇ yonˍ yuˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ behˬ heh ma meuˆ ve pawehˇ k'oˆ ve chaw, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ a leh te chehˇ ve law le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ve awˬ hk'e leh heh puiˉ hk'aw liꞈ 29 ka naˉ 1 leh 6 g'awˆ mehˍ le. Liꞈ hpu awˬ maˇ g'aw shiˍ jaˇ leh le, liꞈ hpu maˇ g'aw. Heh puiˉ hk'aw liꞈ 29 1 leh 6 awˬ hk'aw lo cawˬ ve peuˬ leh, bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve 23, 23 te leh 25 awˬ hk'aw lo bon maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ yuˇ ve hk'awꞈ shiˉ caˇ ve te k'o, nehˬ maˇ Laˇ huˍ yaˇ k'o cehˬ nawˬ meuˆ cehˬ dawˆ k'aꞈ hk'e leh oˇ hk'awꞈ cehˬ hawˉ pawehˇ te ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e hk'e leh hk'awꞈ shiˉ nyi aꞈ gaˬ k'o hk'e leh, behˬ heh ma meuˆ leh pawehˇ luˉ te ve law le. Pawehˇ luˉ pawehˇ laˆ te ve law, behˬ heh ma meuˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e te ve law. Oˇ hk'e te leh yuˇ behˬ heh ma meuˆ ve k'oˆ ve ciˉ kuiˬ chaw, aˬ ma le k'oˆ k'o le, naˍ baꞈ teˇ behˬ heh ma meuˆ ve chaw, yuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ behˬ heh ma meuˆ piˇ a k'o hk'a peu-eˬ teˇ geh hpoˆ chehˇ ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e chehˇ a kaꞈ teˇ geh hpoˆ laˬ leh awˬ moˍ lonˉ teˇ geh hpoˆ chehˇ ve. Oˇ hk'e behˬ heh ma naˍ baꞈ teˇ teˇ pawˆ meuˆ a laˇ k'o le, chaw yaˇ teˇ geh hpawˇ daꞈ leh chehˇ ve k'oˆ ve ciˉ kuiˬ htaꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e leh heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 1 te leh 10 hk'a gaˬ g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ hk'e te yawˇ chi behˬ heh ma meuˆ a k'o le, behˬ heh ma meuˆ ve k'aꞈ awˬ hkawˇ cawˬ. Hk'e ca, hk'e ca liꞈ hpu g'aw k'o shaˍ mehˍ le. Liꞈ hpu aꞈ g'aw nyi ngaˬ pehꞈ laˇ ve liꞈ hpu awˬ taw chi aꞈ g'aw, heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ 1 te leh 10 chi ve aꞈ g'aw nyi. Oˇ hk'e te leh behˬ heh ma meuˆ a k'o chaw yaˇ hpoˆ ve ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ moˍ lonˉ hk'aˬ hk'e chehˇ a kaꞈ behˬ heh ma meuˆ a laˇ k'o, awˬ hkawˇ chi ve awˬ moˍ lonˉ pawˇ daꞈ ve k'oˆ leh ciˉ kuiˬ tawˆ ve ceˇ k'oˆ ma yoˬ. Behˬ heh ma meuˆ ve awˬ hkawˇ cawˬ, awˬ hkawˇ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ pawˆ meuˆ k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ciˉ kuiˬ tawˆ ve. Oˇ hk'e te leh naˍ baꞈ teˇ teˇ pawˆ meuˆ ve chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ ve k'oˆ ve ciˉ kuiˬ tawˆ ve. Chi ve awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ngaˬ hui chi teˇ moˍ chi teˇ co-e chi teˇ co-e awˬ bon awˬ shinˉ awˬ co-e ve awˬ leh meuˇ awˬ co-e awˬ hk'aw lo maˇ maw maw k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha behˬ heh ma meuˆ a laˇ tuˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ moˍ chaw teˇ hk'aˇ lo poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo chehˇ leh behˬ heh ma meuˆ hk'a laˇ k'o hk'e leh, nehˬ maˇ hui yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw, she peuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh shi a ve chaw kaꞈ teꞈ tu la tuˬ ve, te k'o nehˬ maˇ hui awˬ teꞈ teꞈ chi teˇ hkui chehˇ a ve Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw kaꞈ k'awꞈ peˍ pa leh le, awˬ to chi htaꞈ peˍ pa leh taˆ e leh, oˇ mvuhˇ naw ma poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo ngaˬ hui oˇ kaˬ lo ca k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ e tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo nawˬ ve awˬ hpawˇ mawˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve awˬ pa awˬ meh shi k'ai peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le, yaꞈ nyi shi oˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve oˇ leh meuˇ behˬ heh ma meuˆ a laˇ k'o le, behˬ heh ma meuˆ a laˇ k'o oˇ ve teˇ moˍ kaꞈ teꞈ tu la, nehˬ maˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ peˍ pa leh mehˆ teˇ mehˍ tiˉ k'awꞈ taˆ e leh, oˇ poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo teˇ geh g'a hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve ciˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi yawˇ hui awˬ te awˬ te chehˇ a leh, ciˉ kuiˬ chi hk'e le ve htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a maˇ shiˍ lawˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve a pa taw leh, behˬ heh ma meuˆ leh pawehˇ te ve k'oˆ ve yawˇ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve ceh tiˉ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nehˬ maˇ hui chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ kehˉ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ mehˍ le. Yawˇ hui te chehˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'e leh, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha behˬ heh ma meuˆ leh ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la leh, pawˇ daꞈ ci laˇ ve k'oˆ ve ciˉ kuiˬ chaw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui she peuˬ ve chaw k'awꞈ teꞈ tu la leh nehˬ maˇ awˬ teꞈ teꞈ ve chaw taˆ e leh oˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve ciˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chiˇ nyi k'o le, nyi ma luˬ tuˬ dawˇ ha tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ le, teˇ nyi peu teˇ nyi maˇ daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ tiˉ g'a kaˇ maˇ jaˇ le. Oˇ chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yonˍ leh dawˇ law chehˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ maw maw k'o biˇ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon taˆ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ leh taˇ dawˇ haˍ chehˇ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ, yawˇ k'oˆ teh laˇ ve ka tiꞈ chi awˬ hk'e leh maˇ loˆ e, awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la tuˬ ve chi htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ le. Behˬ heh ma meuˆ ve k'o, chaw awˬ moˍ lonˉ pawˇ daꞈ ve, hpawnˬ shuˆ daꞈ ve teˇ geh awˬ moˍ lonˉ hpoˆ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ. Teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ behˬ heh ma meuˆ a laˇ k'o le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ behˬ heh ma meuˆ leh Yeˍsuˆ ve awˬ to k'aꞈ yaꞈ la leh cho poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh le, behˬ heh ma meuˆ ve chaw maˇ le oˇ k'o, a sho-eˬ teˇ paˉ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ bawˆ daꞈ e yoˬ mehˍ k'oˆ k'o, chi teˇ hkui nyi maˇ hui hk'e le htaw la shaꞈ te daꞈ maˇ g'a. Ca bawˆ yoˬ mehˍ oˇ kaꞈ oˇ kaꞈ k'oˆ leh k'oˆ daꞈ maˇ g'a. Yuˇ chaw behˬ heh ma meuˆ piˇ a k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ shiˍ ve, behˬ heh ma awˬ hkawˇ chi hk'e te meuˆ piˇ a k'o, maꞈ bawˆ daꞈ e yoˬ k'oˆ ve a shiˍ ve ceh tcuhˉ kuiˬ. Chi hk'e te awˬ hkawˇ chi hk'e le te meuˆ piˇ a k'o, awˬ hkawˇ cawˬ ve law yawˇ a yehˇ yehˇ ve leh a ciˉ vaiˇ vaiˇ ve leh le, a ciˉ ve hk'e ve cawˬ ve law. Oˇ hk'e le awˬ hkawˇ te piˇ a k'o, yuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ naˉ nyi maˇ awˬ maˇ shiˍ. Nyi ma Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ maˇ shiˍ le. Oˇ hk'e te leh awˬ hkawˇ te meuˆ piˇ a k'o lehˬ, oˇ maꞈ bawˆ e yoˬ k'oˆ k'o lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ moˍ tawˆ la naˉ nyi le. Awˬ g'a heh ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ moˍ tawˆ la leh, maꞈ bawˆ daꞈ tuˬ awˬ pon gu heh ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lawˬ le. Hk'e te leh shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ behˬ heh ma meuˆ ve chi awˬ ma ve tcuhˉ kuiˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve, ceˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh behˬ heh ma meuˆ ve, chi ve awˬ hk'e leh, g'a le heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ ehˉ 10, ha pa tawˆ htaˇ te ve pawehˇ lehˬ, awˬ nu ve pawehˇ teˇ hpaˍ te ve teˇ pawehˇ le le, nawˬ hui aˬ miˍ tuˉ taˇ tuˬ leh, awˬ chawˇ te daꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ taˇ tuˬ ve taˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ behˬ heh ma oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a meuˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ceˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ behˬ heh ma chi teˇ ma meuˆ a laˇ k'o lehˬ, oˇ yuˬ geh lo cawˬ ve le, awˬ hkeh teˇ hpaˍ le tuˉ taˇ tuˬ ve yuˬ ve leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ taˇ e leh G'uiˬsha htaꞈ ca ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ le. Chi ve awˬ hk'e chi teˇ co e nyi maˇ hui k'o hk'e leh le, yawˇ naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ chi pun teˇ pun maˇ k'oˆ, shinˉ nyi hpu taˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yuˬ veu leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ca chiˇ mvuh e ve, yawˇ ve teˇ chi pun teˇ pun yawˇ ve mawˇ yawˇ htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve, chi hk'e le ve htaꞈ caˆ daꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve le, ngaˬ chehˇ sha ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ k'oˆ leh, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh bon yehˬ lo k'ai leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh, puiˉ paˍ k'o liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh, shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ k'o shaˉ hkiˆ hkanˍ, bon maˍ paˍ k'o bon maˍ leh chi hk'e le ngaˬ hui teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˍ uiˍ leh chiˇ mvuh ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ le. K'awꞈ caˉ leh le, oˇ ve behˬ heh ma chi teˇ maˬ meuˆ a laˇ k'o hk'e leh, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve ceˇ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve. Chi ve awˬ hk'e leh, Seˍhpaˍniˆ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 14, 16. Seˍhpaˍniˆ liꞈ teˇ geh k'awꞈ g'aw shaˍ. Seˍhpaˍniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 14 leh 16 g'aw shaˍ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ ve k'o, haꞈ haˉ jaˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, dawˇ maˇ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve lehˬ, nyi ma yiˆ jaˇ ve awˬ nyi, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ nyi, moˬ fiˆ moˬ hoˆ ve awˬ nyi hpehꞈ leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ taꞈ yehˬ htaꞈ bawˆ yuˬ tuˬ, behˬ heh ma g'aˇ hteꞈ meuˆ chehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi ve behˬ heh ma chi teˇ pawˆ meuˆ ve awˬ shaˍ tiꞈ piˇ ve behˬ heh ma meuˆ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'e leh, aˬ ma le k'oˆ k'o, nyi maˇ hui yaꞈ shu htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ peuˬ ve behˬ heh ma meuˆ leh le, behˬ heh ma meuˆ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ teˇ mehˍ tiˉ chiˇ taˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, maꞈ hoˉ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ kawˆ jaˇ ve, G'uiˬsha ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ hpfuhˇ ve yoˬ le. Kawˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, nyi maˇ hui yonˍ ve chaw taˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ le, taˇ mehˆ shiˍ teˇ mehˍ tiˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ le, yaꞈ nyi nyi maˇ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ nyi kaˇ g'aꞈ puiˉ paˍ k'o kaˇ g'aꞈ chehˇ ve law le. Kaˇ g'aꞈ ciˉ a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha behˬ heh maˇ meuˆ a laˇ k'o, taˆ e hk'a laˇ k'o, kaˇ g'aꞈ paˍ taˆ e hk'a laˇ k'o, kaˇ chi awˬ nyi g'aꞈ paˍ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ gaˬ hk'aˬ ca juˆ ciˉ ve, peuˬ k'o caꞈ poˬ g'aꞈ paˍ, aˬ miˍ lawˬ g'aꞈ paˍ, teˇ g'uiˬ k'aꞈ maˇ hui Hkriꞈ yaˇ cawˬ law le. Oˇ hk'e le ve saˍ kehˬ g'aꞈ tawˆ paˍ maˇ k'oˆ, oˇ hk'e le te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha behˬ heh maˇ meuˆ a leh, taˆ e peuˬ hk'a laˇ k'o lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo le, oˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpfuhˇ jaw maˇ mawˬ jaw ve kawˆ jaˇ ve dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ cawˬ haˉ gaˬ la piˇ ve htaꞈ pa taw leh, kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ k'oˆ leh, chi hk'e le te leh hk'aˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law le. Liꞈ hpu chi awˬ laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ shaꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ bvuhꞈ teh a laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Chi awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ biˇ la sheˍ, niˬ maˇ hui k'a maˇ taˆ e sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Seˍhpaˍniˆ htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ leh bvuhꞈ teh a ve le. Chaw uiˍ teˇ hpaˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi ma yiˆ jaˇ ve awˬ nyi, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ nyi ceˇ. Nyi ma k'a yiˆ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ nyi, moˍ fiˆ ve hk'a shuˍ naˆ hoꞈ te leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve naˉ chaw yaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ nyi teˇ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve law le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'a maˇ moˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a moˍ mehˍ mehˉ k'ai-oˬ mehˍ k'oˆ leh, dawˇ e shaˆ e k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ g'aꞈ ca paˍ k'a cawˬ tuˬ ve, po htawˇ ngaˬ miˇ ma meh teˇ geh yaꞈ k'a a moˍ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hpawˇ mawˇ k'a a moˍ k'oˆ leh, oˇ te hk'e te leh dawˇ e shaˆ e g'aꞈ ca daꞈ leh le, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ teh laˇ-oˬ ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ g'a kuiˆ chehˇ aˉ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ a htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ leh hk'a dehꞈ maˇ g'a taˍ k'o, teˇ nyi yawˇ behˬ heh maˇ meuˆ laˇ leh yawˇ ve yaˇ maˇ heˆ k'o yawˇ maˇ caˆ daꞈ k'o, baˬ laˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ tuꞈ hkaꞈ jaˇ ve teˇ pawˆ k'a maˇ tuꞈ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, beˇ daꞈ jiˇ kaˍ laˆ k'oˆ ve tuꞈ lonˉ ma lonˉ shiˍ hk'awꞈ chi htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw chi ve htaꞈ maˇ hpfuhˇ daꞈ ci gaˇ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi shaˍ tiꞈ piˇ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ keu chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi bon hkawˇ maˍ chehˇ ve le, G'uiˬsha awˬ ha hpu chehˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ meh puˇ chehˇ ve laˇ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ pui yoˬ laˇ. Nawˬ ve awˬ ce ngaˬ ve awˬ ce mvuhˇ naw ma caˇ laˇ lo awˬ tehˬ awˬ na cawˬ peuˬ laˇ. Ngaˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ teˇ hkui she kaꞈ, hk'aˬ htaˇ teˇ hkui Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la kaꞈ ngaˬ lehˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ taˆ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ awˬ to nawˬ shehˆ chaˆ g'a-oˬ laˇ, nyi hk'aˇ suh g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, behˬ heh ma maˇ maw maw k'o behˬ heh ma meuˆ la la yoˬ le. Behˬ heh ma chi teˇ pawˆ meuˆ hk'a laˇ k'o lehˬ, neˇ maˇ hui htaꞈ awˬ teꞈ teꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ ve behˬ heh ma meuˆ la tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ behˬ heh ma oˇ ve chiˇ taˆ e tuˬ ve behˬ heh ma maˇ meuˆ sheˍ htaˇ nyiˇ hkui kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve behˬ heh ma meuˆ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi yawˇ ve ci kaˍ paˍ teˇ hpaˍ le, yawˇ ve ci kaˍ paˍ ci kaˍ ma teˇ hpaˍ behˬ heh ma meuˆ chehˇ ve, nawˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ci laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la laˇ yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ te k'ai chehˇ ve k'o kaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ caˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve awˬ nyi teˇ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le te leh le, Anˍtiˍhkiˇriˆ k'oˆ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le te leh le, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yawˇ G'uiˬsha hk'e le shawˍ leh, yawˇ G'uiˬsha te leh shiˍ hk'awꞈ yawˇ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te leh shiˍ hk'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ teˇ miˬguiˬ lonˉ ve mvuhˇmiˬ maˇ cawˇ daꞈ. Teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ yaꞈ meuˇ ca daꞈ chehˇ ve, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maˇ cawˇ daꞈ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve, hk'e te k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve a ma le. Nyi cha yeˬ gawˬ e ve, dawˇ sha gawˬ e ve heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ leh chaw yaˇ hk'aˇ chehˇ ve, maˇ yaꞈ daꞈ daꞈ te leh teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ yaꞈ daꞈ daꞈ te leh gawˬ e ve heuˆ gaˇ jaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo gawˬ e chehˇ gaˇ jaˇ k'oˆ leh, a shu kaꞈ chi ve a tiˉ dawˇ law chehˇ ve chi teˇ hkui maˇ yonˍ ve chaw le. Oˇ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi ve a dawˇ law chehˇ ve, oˇ hk'e te dawˇ law chehˇ ve hk'a shuˍ, maˇ maw maw k'o, Anˍtiˍhkiˇriˆ k'oˆ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi tawˆ la leh le. Oˇ miˬguiˬ chi lehˬ maˇ yaꞈ daꞈ-oˬ mehˍ. Gawˬ e g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ yaꞈ daꞈ-oˬ mehˍ. Gawˬ e g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ chi awˬ cawˬ nyaˬ leh, miˬguiˬ chi gawˬ peuˬ mehˍ k'oˆ a laˇ htaˇ nyiˇ hkui kaꞈ chi awˬ hk'e leh le, neˇ maˇ hui yonˍ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chi behˬ maˍ meuˆ leh teˇ pawˆ tiˉ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ ve law mehˍ le. Oˇ hk'e te awˬ laˇ te sheˍ leh, nyi ma hui yonˍ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ taˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve lehˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve neˇ a Saˍtanˍ g'aˇ hteꞈ ciˍ yaꞈ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve, venˇbaˆ ve pyawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca chehˇ ve, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ sha tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ meh pfuhˇ a leh, venˇ hk'aw lo chehˇ a leh a shu yawˇ venˇ hk'aw lo miˬguiˬ venˇ hk'aw lo kanˉ chehˇ a leh kanˉ te caˇ chehˇ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e le te leh a shaꞈ teꞈ k'o hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, nyi ma hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ paˇ e lo k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ sha tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve G'uiˬsha, a shaꞈ taˇ leh haꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw a shu yawˇ a loˍ dawˇ hk'aˇ hk'aˇ shiˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo haˆ vaˇ vaˇ jiˆ k'awꞈ laˇ-oˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, yawˇ ve awˬ nyi gaˬ la la yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha miˬguiˬ chi htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la paˇ neˇ jaˇ-oˬ lawˬ le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, biˇ la chehˇ peuˬ. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi biˇ la chehˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ hk'e leh, a shu yawˇ a loˍ dawˇ hk'aˇ baˬ leh miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ sheˉ lai tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh awˬ leh meuˇ ve behˬ heh ma meuˆ ve chaw, aˬ ma ve ciˉ kuiˬ le k'oˆ k'o le, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 16 leh 17 htaꞈ g'aw shaˍ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 16 htaꞈ, 16, 17 htaꞈ g'aw shaˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ buˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve behˬ heh ma meuˆ ve awˬ hkawˇ htawˇ buˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo shi peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpe lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˇ heˍ puiˉ mehˍ. Yawˇ caˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na maˇ biˇ la sheˍ, maˇ maw maw k'o biˇ la tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha caˇ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ maˇ yonˍ law. Liꞈ hpu chi teˇ tawn a yawˇ hui maˇ g'aw mawˬ le naˍ maˇ shoˍ le. Maˇ yonˍ. Yeˍsuˆ caˇ shiˍ hk'awꞈ la ve k'oˆ ve awˬ nyi maˇ hui sheh htaˇ, sheh a laˇ k'o ceˇ, awˬ to chi sheh a laˇ k'o, co ha tawˆ e a laˇ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh caˇ shiˍ hk'awꞈ la ve k'oˆ leh, yonˍ paˍ kaꞈ teˇ maw cawˬ law mehˍ le. Oˇ hk'e te yonˍ k'o nyi Liꞈ hpu chi awˬ cawˬ hk'a tawˍ leh bvuhꞈ teh laˇ-oˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la leh ceˇ, tawˇ piˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, behˬ heh ma meuˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shi peuˬ ve chaw g'uˇ k'awˉ teꞈ tu la leh, nyi maˇ hui teꞈ a ve chaw htaꞈ kaꞈ k'awꞈ cheˇ taˆ e laˇ leh, oˇ mvuhˇ naw ma lo bon cawˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ le. Hk'e cawˇ cawˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ a nyi k'o hpehꞈ bawˬ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ. Shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ a nyi k'o hpehꞈ bawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw hkawˇ maˇ shiˍ puiˉ teˇ hpaˍ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e maˇ shiˍ puiˉ ve k'aꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw hkawˇ maˇ na ve, oˇ g'aˇ yeˬ kuiˬ nyi ma luˬ, nyi ma sha kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e ceh teh laˇ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ behˬ heh ma meuˆ leh nawˬ hui htaꞈ caˇ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ le. Nyi yawˇ k'aꞈ k'oˆ a ve le, awˬ hawˉ 18 awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw ceˇ, ngaˬ nawˬ hui dawˇ sha la tuˬ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve aˬ ma tiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve le. chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui taˇ dawˇ haˍ awˬ chawˇ, chaw dawˇ haˍ chehˇ laˇ k'o, taˇ dawˇ haˍ awˬ chawˇ, miˬguiˬ chi awˬ teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ kuiˬ-oˬ, aˉ po k'o hkehˉ chaw hk'e tawˆ-e ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la k'o, mvuhˇ naw ma lo yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hkui kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. 70 hk'awꞈ 80 hk'awꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ geh co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ mehˍ le. Haˍleˍluˇyaˍ. Chi hk'e le ve awˬ lawn k'oˆ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ taˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve, ca chiˇ taˆ la ve k'oˆ ve ciˉ kuiˬ chi awˬ ma ve htaꞈ shuˍ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw taˇ lonˉ huˉ a leh, kaˇ geh tehꞈ geh na laˬ chehˇ ve naˉ, kaˇ geh tehꞈ geh na laˬ chehˇ ve ehˉ chi htaꞈ htiˍ la puiˉ aˆ hkiˉ leh awˬ pa cawˬ, oˇ ve kaˇ oˇ ve yawˇ ehˉ paiˇ lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ nyiˇ hkui kaꞈ haˆ chiˇ taˆ piˇ a ve ceˇ. Ehˉ htaꞈ haˆ chiˇ taˆ piˇ a k'o, kaˇ htiˍ maˇ g'a ve oˇ hk'e yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ma ma haꞈ le. Maˇ maw maw k'o, beˇ daꞈ jiˇ kaꞈ laˇ, meuꞈ lonˉ kaꞈ lonˉ tuꞈ ve hkaꞈ ve shiˍ hk'awꞈ gaˬ la chehˇ ve, laˬ chehˇ ve, kaˇ geh tehꞈ geh na laˬ ve hk'e le laˬ chehˇ ve, laˬ chehˇ ve chi htaꞈ tuꞈ ve hkaꞈ ve meuꞈ lonˉ kaꞈ lonˉ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpfuhˇ ci gaˇ leh maˇ tawˍ daꞈ ci gaˇ leh, chi ve htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ sheˍ htaˇ, mehˆ teˇ mehˍ tiˉ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ chiˇ taˆ laˇ leh, oˇ poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ hui hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ taˉ leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ. Hk'e taw taw awˬ hk'aˇ gu teh laˇ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'e le le te hpanˍ leh hk'e taw teh laˇ ve maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ hk'e taw taw ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gu teh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ le. Chiˇ mvuh tuˬ uiˍ jaˇ, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh shiˍ a laˇ k'o, yonˍ puiˉ a laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ caˇ maˇ g'a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, yawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ nyi k'o, hk'e gu hk'e yoˬ ceˇ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ, aˉ yaˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ co ha ve mehˆ shiˍ te nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e gu hk'e tawˆ-e ve lawˬ ceˇ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ ceˇ. Oˇ ve hk'e yoˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ co ha ve mehˆ shiˍ hpaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh le, k'aoˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ law, k'aoˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ law le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, leuˉ leh tuꞈ ve hkaꞈ ve shiˍ hk'awꞈ gaˇ veu te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o G'uiˬsha ve beuꞈ jaˇ ve aˬ miˇ ehˍ dawˬ le, shiˉ jehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ uiˍ keu laˇ ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ hkanˍ ci gaˇ leh, mehˆ shiˍ teˇ mehˍ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ-e laˇ tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˇ ca shiˍ hk'awꞈ la k'o, ngaˬ hui taˆ-e gaˬ tuˬ ve maˇ nga yaˇ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha pa geh taˆ-e tuˬ ve ceh kaꞈ teˇ ha pa mo ve ceˇ. Caꞈ poˍ hk'e taw maˇ heˆ, doˇ ciˍ k'oˆ ve geh tehꞈ geh na ve oˇ ve ciˇ taˆ-e ve kaꞈ teˇ ha pa mo tuˬ ve, ha pa cawˬ kuiˬ ceh tiˉ gaˬ shawˍ mehˍ. Ha pa kehˉ k'o mvuhˇ nyi k'awꞈ mvuh jaˇ ve, mvuhˇ nyi aꞈ kehˉ k'o meuꞈ keu k'awꞈ mvuh jaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shawˍ ve le. Hk'e te leh ha pa awˬ hawˉ teˇ htaiꞈ ceh gaˬ tuˬ kaꞈ teˇ ha pa g'a taˆ-e ve ceˇ. Teˇ ha pa taˆ-e ve kaꞈ caꞈ poˍ maˇ heˆ mehˍ. Caꞈ poˍ aꞈ kehˉ geh tehꞈ geh na ve doˇ ciˍ k'oˆ teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve, oˇ ve te leh ciˇ taˆ-e ve chaw, teˇ ha pa hk'a dehꞈ g'a taˆ-e ve. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ teˇ mehˍ ceˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ vaiˇ jaˇ mehˍ. Mehˆ htaꞈ te nyi le, mehˆ teˇ mehˍ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ-e laˇ tuˬ ve yoˬ le. Haˍleˍluˇyaˍ le. Hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ le le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ, nyi hk'aˇ shu tuˬ cawˬ jaˇ le. Teˇ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ca shiˍ hk'awꞈ la la yoˬ ceˇ kawˆ jaˇ k'oˆ paˍ k'awꞈ k'awꞈ cawˬ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve aꞈ kawˆ jaˇ k'oˆ paˍ chaw, yawˇ awˬ to htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ seˆ maˇ chaˆ sheˍ le. Oˇ, yawˇ hk'aˇ nawˬ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a-oˬ naˍ maˇ g'a-oˬ naˍ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve aꞈ pa taw leh kawˆ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ, na g'a-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la la yoˬ k'oˆ law k'o, Haˍleˍluˇyaˍ k'oˆ leh haꞈ yuˬ ve mehˍ. Hk'aˬ htaˆ k'a la k'a la piˇ, ngaˬ yiˍ meuˇ k'a k'a yaꞈ piˇ, behˬ heh ma meuˆ leh ngaˬ htaꞈ nawˬ tu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh yonˍ g'a ve, nyi hk'aˇ suh g'a ve, Chi hk'e taw taw ve awˬ htaiˍ htaꞈ ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ jaˇ-oˬ mehˍ le. Oˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ behˬ heh maˇ meuˆ a laˇ k'o, ngaˬ g'a taˆ e tuˬ naˍ, a g'a taˆ e tuˬ naˍ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ ma, ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ biˇ lawꞈ k'oˆ ma k'oˆ leh, dawˇ haˍ chehˇ gaˇ haˍ chehˇ k'o, seˆ maˇ chaˆ sheˍ ve, nyi hk'aˇ maˇ shiˍ sheˍ ve le. Chi hk'e le ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ mehˍ le, cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'o ngaˬ k'ai gaˇ jaˇ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te g'a k'ai tuˬ le, ngaˬ na maˇ g'a k'oˆ ve chaw cawˬ law k'o le, ngaˬ htaꞈ Messenger awˬ hk'aw lo te leh hk'a dehꞈ ca na laˇ, hk'a na g'a k'oˆ maˍ laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ. Awˬ lawn k'o, a yehˇ uiˍ jaˇ leh le. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ tiˉ k'o te a ve yoˬ k'oˆ ma hk'e kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la k'o ngaˬ g'a taˆ e naˍ, a g'a taˆ e naˍ, hk'a dehꞈ maˇ k'ai k'oˆ ma k'oˆ leh, nyi ma hk'aw teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ ve Messenger awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca na daꞈ laˇ le. Ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ tuˬ yoˬ le, k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. A yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh le, a shu yawˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw ceh taˇ dawˇ keu a, taˇ dawˇ kawˆ chehˇ le, ca na daꞈ laˇ le, k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh le, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh le, chi kuiˬ yuˇ behˬ heh ma meuˆ ve pawehˇ te htaˇ k'o hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o le, ha lawꞈ mehˍ nawˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo caˇ laˇ cawˬ gaˇ k'o, teˇ hk'awꞈ ehˍ ceˇ mehˍ yawˇ hui-a. Chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ nawˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a daꞈ ve mehˍ. Piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ ve htaꞈ g'a na yuˬ ve, haiˬ ve htaꞈ taˇ te daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ te. Oˇ hk'e te k'o, chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ehˍ ceh mvuhˇ naw ma caˇ laˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui paˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e te yonˍ chehˇ law Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw. Oˇ hk'e te maˍ ve ceˇ yawˇ hui-a. Behˬ heh ma meuˆ pawehˇ te laˇ k'o, chi hk'e le te maˍ ve, daꞈ ve htaꞈ te ci ve ceˇ, piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ci ve te ci ve, oˇ hk'e le te leh te maˍ chehˇ ve law le. Awˬ tehˬ k'o yaꞈ nyi chi teˇ co-e hk'e leh, awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ co-e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve awˬ co-e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh nawˬ mawꞈ k'aw te leh haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ k'o le, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ coˇ caˇ leh te leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha a hk'e le piˇ laˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ taˇ laˇ ve, yawˇ ve awˬ shiˍ sheˆ laˇ ve, yawˇ ve awˬ to htaꞈ shu dawˆ loˍ ve a g'a hkanˍ ve yawˇ awˬ to shehˆ nyi shehˆ haˉ tuˍ hpfuh hk'aw lo g'a sheh ve le. Nawˬ leh ngaˬ awˬ pon venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chiˇ hpu chiˇ kehˬ laˇ leh, oˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ k'oˆ leh nawˬ nyi ma hk'aw lo yonˍ leh mawꞈ k'aw k'oˆ tawˆ leh haꞈ yuˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ k'o, yawˇ nyi ma shaꞈ teˇ nyi ve awˬ htaꞈ ceh nyi maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ shu tuˬ leh g'aꞈ tuˬ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e le ve k'o, hk'e leh maˇ heˆ sheˍ ve naˉ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ nyi ma hk'aw g'a shiˍ ve, oˇ Yeˍsuˆ chi ngaˬ ve G'uiˬsha law, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ law. Ngaˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ coˇ caˇ leh daꞈ ve te leh ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ maˇ hpehꞈ-o ve law. Yeˍsuˆ maˇ te laˇ k'o, Yeˍsuˆ maˇ ga laˇ k'o, ngaˬ lehˬ maˇ hpehꞈ-o ve law k'oˆ leh, na g'a laˇ ve, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ na g'a laˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ hk'a laˇ ve, oˇ hk'e le ve htehꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ shiˍ ve, hk'aˬ htaˆ teˇ hkui ngaˬ sheh kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ maˇ ca shiˍ hk'awꞈ laˇ leh ngaˬ ve awˬ to chi g'a sheh puiˉ-a kaꞈ, ngaˬ ve co ha lehˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la leh, Yeˍsuˆ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, nyi hk'aˇ suh g'a ve mehˍ. Nyi hk'aˇ suh teh g'a ve, yonˍ teh g'a ve, chi hk'e taw taw yonˍ teh a htehꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh g'a ve teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi hk'e le te yonˍ g'a htehꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui sheˆ chaˆ-oˬ ve naˉ le, nyi hk'aˇ suh-oˬ ve g'a-oˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law mehˍ le. Peuˬ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ g'a, chaw hk'awˇ hk'e laˬ tuˬ yoˬ kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le k'o, k'awꞈ caˉ leh awˬ hawˉ lo g'aw shaˍ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 1 te leh 2 aꞈ teˇ geh g'aw shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ leh awˬ ciˉ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, taˇ hkuiˇ htaˇ chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ kaˍ awˬ nu ve caˇ liꞈ teˇ tawn k'o hk'e le le, chaw hk'awˇ hk'e laˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ a ve, maˇ shiˍ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ a ve le k'oˆ k'o le, awˬ nyi oˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ leh awˬ ciˉ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ ce. Liꞈ bvuhꞈ laˇ tuˬ maˇ loˍ ce. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ ciˉ awˬ yaˇ gaˬ k'o ce, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ tuˬ yoˬ. Le, peuˬ k'o awˬ hk'e leh သဘာဝဘေးဒဏ် k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh mvuhˇ haw lonˉ meuˆ leh, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ leh chaw sheh ve maˇ k'oˆ naˉ le, awˬ ciˉ awˬ yaˇ hpehꞈ, awˬ ciˉ awˬ yaˇ te leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ le. Chi hk'e ve a naˍ lonˉ kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ cawˇ maˇ haꞈ daꞈ ve, oˇ maꞈ htehꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˉ ne le. Oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ, Awˬ pa neˇ jaˇ-oˬ k'oˆ leh nawˬ hui shiˍ-oˬ ve ceˇ k'oˆ laˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve shiˍ-oˬ ve. Teˇ hpaˍ k'o hk'e leh ngaˬ hui yonˍ ve nyiˇ moˍ cawˬ ve, teˇ hpaˍ k'o awˬ ciˉ awˬ yaˇ nyi leh, oˇ Yeˍsuˆ laˬ la yoˬ k'oˆ ve a shiˍ leh law chehˇ a ve cawˬ ve. Teˇ hpaˍ k'o yiꞈ muiˉ k'a hk'e k'ai ve yawˇ hui awˬ pon, Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ ve a kaꞈ maˇ shiˍ maˇ dawˇ nyi yawˇ hui, teˇ nyi teˇ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o shiˉ nyi gaˬ k'o bon lawˬ e ve, shu bon lawˬ k'o bon lawˬ e ve yoˬ k'awꞈ la ve. Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ ve a kaꞈ maˇ dawˇ nyi, ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve a kaꞈ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ moˍ awˬ pon k'o hk'e leh, yiꞈ muiˉ k'a ve hk'e k'ai ve naˉ, maˇ shiˍ-oˬ ve yawˇ maˇ dawˇ nyi-oˬ ve Yeˍsuˆ awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ leh, Awˬ ha hpu ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ paˍ k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ca shiˍ hk'awꞈ la la yoˬ law mehˍ k'oˆ ve a nyi shiˍ ve, chaw yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ k'oˆ a ve law le. Nyi yaꞈ nyi chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ uiˍ la mvuh la-oˬ ve, hk'aˬ hk'e caw caw le nyi neˬ maˇ hui chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ nyi, nawˬ htaiˇ miˬguiˬ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ mawˬ g'a ve le. Ngaˬ maˇ miˬguiˬ chehˇ ve kaꞈ nawˬ hui aꞈ mawˬ g'a ve le. Chi hk'e le te ve, tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ k'o kaꞈ nyi teˇ g'aˇ, oˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve kaꞈ tawˇ yaw daꞈ g'a ve, mehˆ shiˍ hk'e te mawˬ daꞈ g'a ve, chi ve chaw yaˇ cuˇ yiˍ uiˍ la ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chaw yaˇ cuˇ yiˍ mvuh la ve, chi awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi le. A shiˉ k'aꞈ teˇ pawˆ maˍ ve AI awˬ lawn, chaw hk'e le te leh, chaw shaˉ hoꞈ te tawˆ leh, chaw hk'e le te leh tawˇ k'awꞈ ci g'a ve, ci lehꞈ g'a ve, yehˇ caˇ g'a ve, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ te leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te tawˆ leh yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ kaꞈ mvuhˇ jaˇ-oˬ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ ve yoˬ le. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o, ngaˬ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ Awˬ pa neˇ jaˇ-oˬ k'oˆ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ te a ve aꞈ, teˇ hpaˍ g'a shiˍ ve le. Nyiˇ moˍ cawˬ ve, teˇ moˍ awˬ pon chaw hk'awˇ hk'e yoˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ yawˇ maˇ dawˇ nyi-oˬ ve, Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ ve aꞈ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ dawˇ nyi-oˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ k'o Hkriꞈ yaˇ te a ve maˇ dawˇ nyi-oˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peunˍ paˍ cawˬ hpehꞈ a laˇ k'o le, a naˍ kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la laˇ k'o, oˇ ca hpu mawˇ hpu kaꞈ hk'aˆ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve hk'e le, mawˇ hpu teˇ hpaˍ hk'aˆ a laˇ k'o, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ biˇ la-oˬ law. Yawˇ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la tuˬ ve Awˬ pa neˇ jaˇ-oˬ law k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e le te leh shiˍ g'a paˍ kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te shiˍ g'a leh, shaˍ tiꞈ te chehˇ a tuˬ awˬ pon a yehˬ uiˍ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ nyi, yaˇ miˇ haˉ hk'a shuˍ a yoˬ teˇ chi g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ awˬ hk'e leh shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te leh law a ve mehˍ le. Naˍ manˇ kaꞈ hk'a dehꞈ keu sheˍ leh, awˬ leuˉ kaꞈ hk'a dehꞈ veuˬ teh sheˍ leh hk'a dehꞈ law a ve. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ awˬ hk'e leh, yawˇ tuˉ a ve naˍ manˇ chi awˬ leuˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ veuˬ teh, keu kaꞈ maˇ k'awꞈ keu ve pa taw leh, yawˇ tuˉ a ve naˍ manˇ chi awˬ peu eˬ chehˇ ve awˬ meuˇ meuˇ peu eˬ ve le. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ k'awꞈ hk'e leh, yawˇ naˍ manˇ chi peu eˬ a laˇ k'o, k'awꞈ keu htehˍ tuˬ ve kaꞈ a seˍ tiˆ te a ve, shaˍ tiꞈ te leh law chehˇ ve. Chi hk'a shuˍ yaꞈ nyi chi teˇ co e htawˇ kaꞈ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ miˬguiˬ yaˇ ngaˬ hui chaw miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ leh kaꞈ, miˬguiˬ yaˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma. Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh le, miˬguiˬ yaˇ hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ. Miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te le yaꞈ nyi chi teˇ co e Facebook hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ keu ve, yawˇ nyi ma ciˉ luˬ a la kaꞈ Facebook hk'aw bvuhꞈ taˆ ve, miˬguiˬ yaˇ te tuˬ ve awˬ liˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te guiˇ chehˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ sha laˇ k'o, choˬ Facebook hk'aw liꞈ bvuhꞈ taˆ ve, ngaˬ nyi ma luˬ jaˇ mehˍ, ngaˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ mehˍ k'oˆ leh te taˆ ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Awˬ ha hpu maˇ chehˇ, Awˬ ha hpu maˇ uˉ peunˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui chaw miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ leh kaꞈ, miˬguiˬ yaˇ hk'e le hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ shawˍ law k'o awˬ hk'e leh le, dawˇ nyi tuˬ cawˬ a le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ hk'e shaˍ tiꞈ hk'a cawˬ cawˬ e te leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui daꞈ naˍ manˇ k'oˆ ve chaw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon chaw a yehˬ uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ co e, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu aꞈ kaꞈ k'awꞈ kawˆ leh maˇ haꞈ yuˬ gaˇ leh k'awꞈ hk'aiˉ chehˇ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ shaˍ le. Awˬ ha hpu maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui taˆ e gaˬ-oˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Awˬ ha hpu ve awˬ co-e yaꞈ nyi awˬ ha hpu ve awˬ co-e, awˬ ha hpu g'a tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ, awˬ ha hpu chehˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ loˍ jaˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu maˇ chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui peˬ pa la ve kaꞈ maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ peˬ pa la ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ uiˍ la mvuh la ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh, a naˍ k'awꞈ tawˆ la laˇ k'o, a naˍ tawˆ la ve chi k'oˆ le kawˆ daꞈ caꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to a naˍ k'awꞈ hpehꞈ laˇ k'o kaꞈ, ngaˬ a naˍ chi hk'e cawˬ la ve ceˇ kawˆ daꞈ caꞈ k'oˆ leh le. Oˇ, miˬguiˬ yaˇ kawˆ ve hk'e le g'aꞈ kawˆ guˇ chehˇ ve le. Chi hk'e le, chi hk'e taw te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ co-e maˇ heˆ-oˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo a naˍ awˬ shiˍ awˬ shaˍ puˇ leh a naˍ cawˬ a laˇ ve htawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ nawˇ cawˇ le. Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw k'o le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ tawˆ ve, Oˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ aꞈ pa taw leh ngaˬ ve a naˍ na-e peuˬ k'oˆ ve, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ngaˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh chi hk'e te g'a haꞈ yuˬ ve le. A naˍ a gawˬ cawˬ a laˇ k'o chi hk'e te g'a haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve, te laˇ g'a ve, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a k'oˆ tawˆ puiˉ leh g'a yonˍ puiˉ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le te a laˇ k'o ngaˬ hui chaw awˬ ha hpu uˉ peunˍ a laˇ k'o le, a shaꞈ teꞈ ve chaw hk'e leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ jawˇ k'ai tuˬ maˇ loˍ htaˇ hk'a gaˬ maˇ te gaˇ gaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'e leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ laˇ k'o ngaˬ hui chaw teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ kawˆ puiˉ jaˇ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ kawˆ puiˉ jaˇ, yaꞈ taw puiˉ jaˇ. Awˬ ha hpu maˇ chehˇ sheˍ htaˇ k'o le, awˬ ha hpu maˇ uˉ peunˍ sheˍ leh awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ maˇ g'a sheˍ htaˇ k'o, kawˆ ve yaꞈ taw ve te maˇ haˆ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, bon yehˬ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ hkui ciˉ k'o veˆ ve, liꞈ hkawˇ teˇ pawehˇ k'a tuˬ kaꞈ hkui ciˉ k'o veˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ chi g'a tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ ha hpu chi kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu g'a laˇ k'o, kanˇ paˆ cawˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa laˇ ve, oˇ hk'e te laˇ k'o nyi ma sha jaˇ, a shaꞈ teꞈ ve ha lehˬ ve biˇ jaˇ, dawˇ sha jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha behˬ heh maˇ meuˆ la la ve yoˬ. Meuˆ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ paˇ neˇ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma gu leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon le, maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ behˬ heh maˇ meuˆ a laˇ k'o, caˇ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a taˆ e tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui k'aꞈ taˍ leh g'a gu hehˇ a ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ le. Chi pa taw leh le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ kaˬ le le chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ kuiˆ tcuh gaˇ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo kuiˆ chehˇ a k'o, chi teˇ hkui tuꞈ hkaꞈ ve leh awˬ hk'e nehˆ sheˍ le. Meuꞈ luˉ kaꞈ lonˉ shiˍ hk'awꞈ, beˇ daꞈ jiˇ kaꞈ laˆ shiˍ hk'awꞈ ca lehˬ, tuꞈ hkaꞈ jaˇ ve lehˬ, ca k'oˆ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. A ma te tuꞈ hkaꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ, miˬguiˬ chi htaꞈ yawˇ maˇ nyi-oˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o le, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo pyawˬ jaˇ ve, yawˬ ehˉ ve hkehˉ caˇ pawehˇ te tuˬ ve, hkehˉ caˇ pawehˇ lonˉ te leh laꞈ shawnˍ piˇ pawehˇ shiˍ hk'awꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ pyawˬ chehˇ ve pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yawˇ maˇ nyi-oˬ. Maˇ nyi a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ leh, neˇ haiˬ ve kanˉ ma le, hk'aw yuˬ tuˬ te luˬ tuˬ tiˇ pehˍ ve, hk'aw yuˬ ve te luˬ te sheˆ ve tiˇ pehˍ ve, neˇ haiˬ ve laꞈ caˉ chi shehˆ maꞈ yehˇ leh, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ hkanˍ naꞈ leh g'aˇ hteꞈ ciˍ yaꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ htehˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ k'oˆ leh kuˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˇ hoꞈ laˇ-oˬ. A ciˉ kaꞈ maˇ nyi peuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyi ma cawˬ ve mehˍ. Chi teˇ hkui ve mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ ve mehˆ hpfuhˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e taw te yaꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, nawˬ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ leh le, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ htaꞈ nawˬ te k'ai chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ leh nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh, Oˬ, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ yaꞈ jaˇ-oˬ law, ngaˬ hpiˆ jaˇ-oˬ law, ngaˬ nawˬ geh lo k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la k'o, haꞈ yuˬ laˇ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ yanˇ lehˬ chi teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˬ, nawˬ ve baˆ uiˍ jaˇ, nawˬ chaw kaꞈ tiˇ pehˍ ve, nawˬ chaw pehꞈ kaꞈ te jaˇ, nawˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ chi ma ma heuˆ leh, nawˬ shu kaꞈ te luˬ jaˇ-oˬ leh, nawˬ ngaˬ ve baˆ hpehˇ maˇ g'a k'oˆ ve maˇ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chi teˇ hkui lehˬ, chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ mehˍ. Shaˉ g'awˬ puiˉ a ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ behˬ heh ma maˇ meuˆ sheˍ ve nyiˇ hkui kaꞈ htaˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e ma te yaꞈ kaꞈ te yaꞈ piˇ ve baˆ le. Te yaꞈ ve htawˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ jiˇ laˬ leh, Oˬ, ngaˬ yaꞈ jaˇ-oˬ law, ngaˬ htaꞈ ve baˆ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ le, haˆ vaˇ vaˇ k'awꞈ la sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi behˬ heh maˇ meuˆ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ yawˇ chiˇ taˆ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ tiˉ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ leh hk'aˬ ma kuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ kaˇ-oˬ, maˇ kaˇ-oˬ, maˇ nyi-oˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo yawˬ ehˉ ve hkehˉ ca pawehˇ luˉ htaꞈ g'a te tuˬ yoˬ le. Oˇ ve te peuˬ-a chehˇ, shiˍ hk'awꞈ miˬguiˬ hk'oˆ tuꞈ ve hkanˍ ve shiˍ hk'awꞈ hk'a chehˇ g'a hkanˍ tuˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ciˍ yaꞈ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo Yeˍsuˆ geh k'o shiˍ hk'awꞈ pyawˬ taweh pyawˬ na yawˬ ehˉ ve hkehˉ ca pawehˇ luˉ te tuˬ ve, oˇ ve shiˍ hk'awꞈ biˇ-a laˇ k'o teˇ pawˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ mvuhˇ hpfuhˇ-ehˍ ciˇ leh, nawˬ hui leh ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo 1000 hk'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ naˉ jaˇ ve miˬ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw lo g'awˆ keu piˇ tuˬ ve, oˇ kaꞈ naˉ jaˇ ve miˬ k'oˍ lonˉ awˬ hk'aw lo g'awˆ keu leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˬ miˉ dawˆ hoˆ tuˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ leh ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo 1000 hk'awꞈ g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o nawˬ ngaˬ hui lehˬ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ k'o le, ngaˬ hui ve htaiˇ jawˇmawˇ, htaiˇ mvuhˇmiˬ ve htaiˇ jawˇmawˇ, htaiˇ jawˇmawˇ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htehꞈ yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a k'o hk'aˬ k'ai k'aꞈ shu taˍ uiˍ piˇ ve, yawˆ yan piˇ ve le. Daꞈ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e htaˇ k'o, hto yuˇ g'aꞈ nyi nyi sheˍ k'o naˉ, hto ngaˬ kaꞈ jawˇmawˇ yaˇ miˇ hpehꞈ gaˇ daꞈ caꞈ dawˇ laˇ ve k'oˆ ma. Paw htawˇ awˬ tehˬ k'o ngaˬ chaw jawˇmawˇ lonˉ yaˇ miˇ law k'oˆ ma ngaˬ maˇ shiˍ ve le. Ngaˬ chaw miˬguiˬ leh mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ lonˉ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve law le. Hpehꞈ gaˇ ve ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve hpehꞈ-oˬ ve law k'oˆ ma le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, jawˇmawˇ lonˉ ve yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ ve law le. Teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o le, chi teˇ hkui ve htaiˇ jawˇmawˇ lehˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ ve jawˇmawˇ jawˇmawˇ lehˬ, yuˬ g'a uˉ peunˍ kaꞈ, 70 hk'awꞈ-e, 80 hk'awꞈ-e, 100 hk'awꞈ-e hk'e ceh yuˬ yuˬ g'a shaꞈ g'a teꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh ngaˬ hui jawˇmawˇ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. 70 hk'awꞈ-e, 80 hk'awꞈ-e maˇ heˆ, 100 200 hk'awꞈ-e maˇ heˆ, teˇ co kuiˇ co co taiˍ taiˍ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, dawˇ law kuiˬ daꞈ jaˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a ciˉ k'aꞈ nyi ma taˇ luˬ, taˇ dawˇ haˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve teˇ hkui teˇ yanˇ naˬ ve gawˬ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh, taˇ dawˇ haˍ chehˇ, nyi ma taˇ luˬ chehˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, haꞈ ve heuˆ gaˇ jaˇ, haꞈ laˇ ve heuˆ gaˇ jaˇ ve, oˇ hk'e le ve kaꞈ, nawˬ haꞈ jaˇ chehˇ ve chaw Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ jaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve Yeˍsuˆ haꞈ ve awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve chaw le, hk'aˬ hk'e cawˇ haꞈ haꞈ k'oˆ kaꞈ le, awˬ hpawˇ mvuhˇ ma hk'aˬ hk'e cawˇ haꞈ daꞈ chehˇ kaꞈ, awˬ hpawˇ mawˇ shi a nyeh, shehˆ ha awˇ ha pa gaˬ k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve yoˬ. Awˬ mvuhˇ ma shi piˇ a nyeh, awˬ hpawˇ mawˇ chi kaꞈ mawˇ-oˬ leh maˇ heuˆ-oˬ maˇ k'oˆ, awˬ mvuhˇ ma ca neˬ k'oˆ k'o k'awꞈ g'aꞈ ca ve. Awˬ miˇ ma maˇ shi sheˍ htaˇ k'o meh htaꞈ-oˬ, nawˬ ngaˬ haꞈ jaˇ k'oˆ ve, haꞈ ve chaw yaˇ haꞈ daꞈ ve, chaw yaˇ ve haꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ yeˬ le. Ngaˬ hui shi a laˇ k'o, chaw tuˬ kuiˬ taˆ k'oˍ a laˇ k'o, oˇ teˇ nyi lehˬ-oˬ yoˬ. Neˬ maˇ haꞈ ve le. Haꞈ daꞈ ve chaw yaˇ haꞈ daꞈ ve k'o, chaw tuˬ kuiˬ taˆ k'oˍ htaˇ lehˬ a ve, peuˬ a laˇ k'o k'awꞈ la laˇ k'o, yawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ ca leh teˇ g'aˇ k'awꞈ haꞈ k'ai ve. Chaw yaˇ haꞈ ve maˇ yeˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ haꞈ ve lehˬ yeˬ jaˇ le. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ htaꞈ k'a haꞈ, ngaˬ k'a haꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'a haꞈ leh kaꞈ, teˇ nyi k'o kaꞈ yawˇ geh co co taiˍ taiˍ chehˇ tcuh laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. A ciˉ k'aꞈ nyi ma taˇ luˬ, nawˬ leh ngaˬ Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'e jawˇmawˇ lonˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Maˇ maw maw k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha behˬ heh ma meuˆ la tuˬ ve yoˬ. Behˬ heh ma meuˆ a laˇ ve caˇ caˇ ngaˬ hui awˬ teꞈ teꞈ chiˇ taˆ e laˇ leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ pon chi maˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha behˬ heh ma meuˆ a laˇ ve caˇ caˇ teˇ g'aˇ le le g'a taˆ e ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ.